Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joel sula bon bwa wenge di mala o langa o kalata Mateo bepasi benei mwemba mlonde minei ndena di malanga mo esele biso dilonge mwenge abana bolea Yesu. Abana bolea Yesu ya namoni mponda bwa ya bolea motatanu ya binyo bese na ba abana bolea Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe ya namoni mponda mpe satondo dina la Yesu pulisemo munaloba boleya motatanu abana boleya Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe. Tete lobala ndedi panyise biso ne yalango osangise pe biso na mo ebanja eyalango yembale. Amen. Mateo bepasi benei mwemba mlonde minei oten etila bena na mo ala be akwala na etila bena seto onyole wolo momene nde moto ama beno lunge nde o nyole yala te emabuse o mudumbu mwa loba. Amen. Bona tete na bona ye. Yesu ama bola Satan di njala be ke apo o takisemo na kwala na tete atimbisele mo ena atimbisele madale bewolo kana abino na njai nyene bena nyali di Yesu njai nde Yesu abodi mo jala be mo na mona e tila be na seto onyole wolo momene nde moto ama beno lunge nde onyole yala te e mabuse o mudumbu mwa loba. Nya Yesu emedi o sida tonanika abino na Satan ena yene be a timbisele mama dale bewolo emedi o sida ebanja seto onyole wolo nde moto eno longe bona tete na bona yeye onyola tambu nde jitala ngedi mwasi ngedi a mabola neno biso onyola odi memi ajiba onyola odi memi ya musonje onyola odi meme ya mpon na ninya na ya mambo Yesu mona tongwa na eyala nini kanyanga me njongwa ne biso owele osontane epolo ye na eyala ebeno olongela moto nde na epolo ye na libela beno obola eyala olonge lasu eyala epeti epeti sepe momene eyala yaloba eyala loba ebuki nje bato babenama bamakwalano ebanja midumbu ma bato miyoki pula opimbise biso eyala loba ebuki nje bato bamongeleno eyala loba ebuki mbomba ma bato eyala loba ebuki na nje na miso masumi nano mawele o ojene eyala loba ebuki matambu mese je nano di wele kusa mapoko mese bena mawele se babele biso dibe epenye dije pe jangwa odijanda dibela be oda eyala momene yete na dikolongo ne oda eyala. Edide ya su momene ya timba nde eyala. Nyayina otonjika nya ya ponda nde beteme di bo bena no be wele po ye biso. Eyala etengen mpe emabusa na biso obola biso epolo otemene nje na etitika ponda jemi ala laloba. Nyayina to ondota su momene lambo lena te di wele po ye biso di sitengen. La buise otet na ni ndoti la yanje ebanja dima kolongone e yala. Papa loba momene ale ye biso oboso ba beteme di te obaise biso momene nje ye na eyala ema kwala no. Diso ipete nje eyala ema kwala no di bola ndemo onyola eduba nu nu wedi onyola su Kristo Yesu musungeda su. Amen. Na mabola wa masoma tete o nyola yen eyala. Eselena jokwe nongo eyalango katambudi peti onyola matanga masu malonge mese. Na sosmende owa onyola mikusa bana banywe onyola babese bena bachaka be onyola babena bamabuwe ate eweleli ele nyolo na eyalango epeti o monya mese o Kristo Yesu. Mabele wa onyola mandabo masu mambia. Na mabele pe owa onyola mwemba mongo. Mwena mubela be obola bapepe eyala nde musi makase mo tum tum. Na masosme wa onyola baboledi baloba. Gbeya bison dedi. Gbeya bison dedi. Ate gbeya bison dedi na eyala epete o bedangwedi basu na disibe bandima bamadangwa na eba pepe okodi bumbe o dina la Kristo Yesu sango. Amen.